You will never ride alone into HDCI. You will never ride alone. Selamat siang. Ini mendung. Kita sudah selesai dari acaranya Pak Agus Bebek. Kita mau pulang. Kita mau Pure Sound knalpot V-Enhance Big Radius yang untuk seri touring. Big Radius untuk seri touring. Kita pulang ke BSP. Selesai lepas dari itu aku akan diam biar kawan-kawan hanya dengerin suaranya toh, suara menggelegarnya Big Radius V-Enhance. Sip. Ngomong bias. Sip.